Okay. I thought like how to get a hunt to me. Sem að þjóðvar, jólalag, eitt af nokkuð mér í kvöld. Ég langaði að segja ykkur aðeins frá því sem vorum að gera á fyrir hluta árs sem var að, já, ég að gefa út hlutu í samstarfi við hollenska söngunum sem heitir Anneke van Giersbergen. Einn af þekktust fyrir rocksöng, til dæmis í ljósöngum eins og The Gathering og annan tíma. Við heitlumist aðeins fyrir hittumann árið 2013 og ákvæðum að vinna saman og útkom plata samstaföldinni í mars á þessu ári. Fyrst og fremst lög, svona, já, eldri lög í nýjum búningi, klassískum útsendingum og segja fleira. En það var mjög skemmtilegt að fylgja plötin á eftir og þá fórum við til Hollands í 5 vikur, tökum á sama hótelherberginu í 5 vikur í litlum bæ og kerfum þaðan út allt Holland. Holland er mjög skemmtilegt land og áhugavert. Við erum margt líkt í Íslandi en við erum margt ólíkt líka. Til dæmis þegar við erum að keyra út úr borgum eða bæinn. Finnur það skemmtir en 5 mínútur seinna í mesta lagi þá er komin nýr bær eða nýr borg. Þetta er rosalega þett. Hér náttúrulega kefum við 2 tíma að þessu finnum okkur. En allavega við, tónleikana voru þóttir þannig að við vorum að kenna fólki íslensk orð. Því hún á mörgum tungumálum platan. Og við höfum svona serimóníu þar sem við kendum orð sem okkur þótti skemmtileg og erfið og lítum fólk hafaði eftir okkur. Til dæmi segir hérna jökull og umferða raungfauti, svona auðvelt orð. En áhugavert að útlendingunum þykir það ekki endilega eða svona augljósestu orðin til að sem erfitt að bera fram íslensku. Heldur til við stutt orð eins og hjálp var erfiðast orðið fyrir Anneke van Giersbergen fyrir hún söngu íslensku. Og frakkinn í bandin okkar þá sem að hérna var tók þátt í þessu og hann nefndi orðið gull eða gullfoss og kendi svo öllum sem þess að hvernig að segja gullfoss með svona smá frönsku gull sem var mjög skemmtilegt líka en eins og sögum platan á mörgum tungumálum það á meðal hollensku og hollenska er skemmtileg tungumál líka svolítið skrítið að heyra það og ég hafði einhvern tímann orðið að Anneke van Giersbergen var eina manneskinn í heiminum sem gæti látið þetta tungumál hljóma fallega. Ég ætti mér hafi skjálfast þegar maður lítið nánar á málið þá er þetta bara fallegt þegar maður byrjar að bera þetta fram af því það er fegurð í öllum tungumálum og við ætlum að flytja eitt lag á hollensku við ætlum að fá að spreita mig á tungumálinu í þjóðlaginu Hett Orp sem allir hollendingar þekkja og heitir Fortin Íðir Fortin Sie war geboren. Dito, ich weg nur was morgen Kind in den Glas, alte Ratten und Kreie. In kalten Lade Pompe, wo ein Sinn der Tusen Kohl und Pro, geht weh in die Bode. Time perfect.
Stór heiður að bjóða mæta manni á svið. Það Magnús Þór Sigmundsson. Já, alltaf þess að ég á því svið. Það minnir mig alltaf að Svava Knút sem spilaði með okkur hennar fyrsta árið. Þannig að hann verði með svona
spila og útskýra sko hvernig hann myndi bjóða hinum þessum tónlistamönnum upp á svið. Og sagði mér að hann myndi bjóða að bjóða Madonna upp á svið en ekki upp á svið. Nei, sér. Já. En nú var hljóðum svo að hlut. Magnus Þór hringdi okkur á þessu ári. Og ætla að leiða hann að segja fyrir þetta. Góðið sér. Það mér mikið lánægi að vera hérna sviðinu með þessum ungu fallegum drengjum. Ég ætla að flytja lag sem að ég hringdi í þá. Mér fannst það eitthvað minn passa svo vel í þetta. Ég hringdi í Daniel og spurði hvort að þeir voru til í að taka upp með mér eitt lag. Þeir komu svo til mér nokkrum sinnum og við fórum yfir þetta og okkur var vel til vina. Ég vil meina það að vinir hafi, það er eitthvað ákveðin hérna tíðni sem að vera á milli vina. Þetta er eitthvað sameiginlegur skilningur á líðandi stund. Og þetta lag er slíka tíðni sem er á milli mín og kona minna Jennyar. Fyrir 30 árum síðan þá var ég svona gangandi götur frekar einmana og svona eiginlega búin að gefa upp á mínum samskiptum við konur eiginlega. En ákvað að prófa aðferð sem að Terry vinur minn, enskur vinur minn, sagði mér frá. Það væri að hugsa á ákveðin hátt, gæta hugsana sinna og senda út eftir því sem ég óska því að býja síðan eftir að kæmi gangandi. Ég fór að prófa þetta og það komu nokkrir kandidatar sem gengu inn í þeirra neginn og ég sem ég svona skynjaði og var að svipaðari bylgjulengt. Ég held að sé engin tilviljun að þegar sagt er já, við erum að svipaðari bylgjulengt. Það er eitthvað sem maður skilur sem ekki kannski hugsin og ekki heldur orð, heldur eitthvað sem liggur innan. Svo einu sinni kemur móður bróðir minn í heimsók, gammal maður, Garðar. Og hann kynnist henni og kann vel við gripinn. Segir svo við mig, Magnús, þú er hægt vitað því að fá þér eina róandi. Og hérna, ég sagði, já, það er, hún hefur alltaf haft góða að rjóma því kona. Þannig að svo samt þessi titill í mér, ein róandi, já, þetta er náttúrulega skemmtilegt. Þannig ég ákvað að búa til lítið ævintýri þessa einróandi. Það vill svo til að við hittumst á hérna Jónsmessunótt og þá gerðist þetta sama. Það kviknaði á þessari tíðni sem liggur að baki orðum og hugsunum. Sko. Þetta er eitthvað sem liggur dýbra, kannski ofa, kannski er þetta bara, kannski erum við öll tekkandi á öllum tíðnum. Nefna það að þetta svona virkaði svona fjandi vel og þetta tíðnisvið það var með mér alveg í þærfjóra viku þangað til ég ákvað að fera upp í garfum vann og hringdi í hana og sagði við komdu sælinni, þetta er Magnús hér og hún sagði já, ég veit og ég sagði hérna, mér finnst svona eins og þú hefur alltaf verið að leiðin til mín undanfarið hún sagði já, það er alveg rétt. Ég sagði, hvað finnst þér að gera í þessu máli? Mér finnst þér að hittast Magnús. Og ég sagði, já, óttilegi. Svo hittumst þau bara daginn eftir á Hressó. Þegar hún gekk að minn, 22 og ég 38, sko. Þá sagði ég, hvað tjöndan þau nú búin að gera Magnús? En svo breyttist þetta bara við það að setjast niður og horfast í augu og allt sem því fylgdi. Þetta var eiginlega brandurslaust og skilningurinn var til staðar og hann er að enn og þetta er svona lítið æfingir þessa ég var kallaði Maggi Álfur á þessum tíma og þetta var svona mín huldumegi. Yeah, it moves.
74
78 eða 9 fallega. Þá kom til mig Vilhjálmur nokkur sem að samt í sökk, texta mig söknuð og þú átt mig ein og fleira. Og akkurat á þessum tíma þá var ég að vinna hljómplötu sem heitir Álfar og það var þannig að hann ætlaði að gera textana og hann var búinn að semja eina 5 texta minni mig fyrir Álfarna og var á leiðinni frá mér og yfir í Luxemburg akkurat þannig að hann kom til að sýna mér texta og varum að ræða svona hvernig væri best að bera sig að og svo bara næsta sem ég fæ að vita þá var það að hann hafi látist þarna í bilslysi en hann var nýbúinn að semja texta við lag sem ég lúrði á lagi í Englandi sem var svona heim þú átt mig og ég hafi sungið alltaf I'm coming home þú veist, langar heim hann notaði þú átt mig ein sem er svona svipuð hending í sérhljóðum og gerði þennan farlega texta og þessi texti er eins og allir vita hann er mann sem er að spurja hversu lengi hann eigi að bíða þá hann getur hann komið heim og kannski hann sé að það er svo sett og hann bíður eftir að komast heim í ból sem er hlýtt og ef ég byrti þá stend þegar við hlýtt er svolítið skrítinn texti eins og margir textar á þessari plötu voru svona eins og einhver feilu væri yfir þeim sem hefði grunað þetta sko, fundið þetta á sér sko en allavega þetta, mér þykir alltaf einstaklega reynt um þetta lag menn, þegar ég yfir þeim Wait.
Takk fyrir það. Þetta var lag sem kallast Jólabæn einstaklingsins. Er byggt á texta eftir Gísla í Uppsölum og lagir eftir Ómar Ragnarsson. Ómar Ragnarsson fyrsti líka inn í byrinn og svona aðlagaða laginu. Guðfallar hlaðið og textin ekki verði. Ég hvet alla þá sem hafa ekki kynnt sér sögunum Gísla á Uppsölum til að gera það. Til dæmis með því að horfa á Trottin Stiklu frá 1980 og eitthvað. Þetta ótrúleg saga mann sem bjó einn síðustu 25 ár kannski aðeins síðan hitti fólk í mestalagi einu svona árið fyrir að kona koma hins og þannig brauð og mjólk og kannski smjör eitthvað svoleiðis. Og enginn hafði hugmynd hann geti samið svona texta. Fyrir hann eftir hann lest þá fundist þessi textabrot í munum hans. Við ættum að fá næst að já, svona nánast frumflytja fyrir ykkur nýtt lag við erum búin að vera að semja mikið að nýja efni við erum farnar vikur komum við í mikið stuð og ætlum að fá að spila þetta og svo kannski ykkur við bort að já, ég vil segja við hefum náttúrulega ekki hugmynd hvað að lögvega á endanleika blötu sem ákoma út á næsta ári ennþá, en þetta alltaf að lagið See You Later sem að er flæðin. All my lies.
Jack Frost nipping at your nose. Yuletide carol being sung by a choir. Toots dressed up like a snow. Everybody knows our turkey and some mistletoe.
I'm
Sýstir mín, eru þessi skilaboð. Við skulum faðast þessa og hamingjur sko finna nýja liði. Frá skugga er vofni yfir fjöxtu veitt tæmi thank you.
hugsa ekki alltaf. Það eitthvað magnað við styrku þjóðarsálfnar og okkur sem þjóð að við komast upp með að syngja svona tregafull lög á svona fögnuðar kvöldum. Þess að jólabæn einstæðisins, þess að einhver maður, ég tárast alltaf sjálfur kannski sem ég syngi þetta laga því að ég leiði svo mikið inn í textan. Og að þetta skulle vera jólalag fyrst sem alveg magna. Og það kom, ég meina það alveg frábært því að, já, þetta eitthvað einstætt. Við erum ykkar fyrir mikið fyrir með að farðast heiminn, það jást þér, á tónleikafæðalögum, að fólk annarstar heimi, þeir hafa svona, þeir geyma tegalegið fyrir aðra stundir, en Íslendingar, það eitthvað svona tegi, minns að magna. En aðeins, einhver aftur öðru, Dani? Við ætlum að fá að líta fyrir nýtt lag. Það fættist eina nóttina, eins og frelsarinn, og sem að trúa á hann. En það oft allir fylgdið að maður barði eitthvað saman hérna svona í forriti sem maður var að vinna og svo heldur maður að sé bara eitthvað drask. Svo sendi ég að bara á Gunnar og hann bara okkur sáttu með þetta og svo þróa maður þetta og hérna er útkoman allavega eins og er. Sem við bara flytja þetta að köllum við passion og ég myndi að líklegast vinnu hérni en aldrei að vita og aldrei að vita kannski nefnir þetta plötu. Ooh.
Ungu penu menn í heimsókn. Lærðu það líka eftir fyrsta heimsókn með að maður skreppur ekkert mann. Það verður þá svona 6-7 tíma svo við getum spjallað og tekið lögin á milli og svona. Sjö frábær tíma.
Svona nú er þetta komin. Já, mér, ég var að segja, sko, tíminn eiginlega bara stoppaði ykkur megin og kom aftur að þessum tíðnisöðum sem að eru líka myndið fólks. Það er bara hannig að sumir eru á svipum tíma og eru á öðrum. Einn að koma annar að fara. Og sumir kunna líka þessi íslensku ræðilist. Íslenska ræðilistin, að ræða málum. Já. En það er ágætt þegar líka sem liggur að baki orðana, sko, þögninu. Gott, gott í blá. Ég hérna samt í laghendin í enni, konu minni, sem heitir Ástu fyrstu sín. Það ég reynda svona samma upp þessar tilfinningar sem að ég fann fyrst því ég rekst á hana. Símon Kúran heitinn, hann gerði fyrir okkur söngjaútsetningu. Þegar við vorum að fá okkur kaffi frá hann í Viktoríu. Viktoríu er kaffikanna sem hönnuður þessara kaffikönnu. Hann gerði fyrstu könnuna 1905. Hann tók konu sinni sem hét Viktoríu Arduino. Og síðan hefur þessi kanna verið framleitt alveg frá þeim tíma til þessu stað. Og ég sá þetta á netinu og ég var þetta svo falleg og var svona gullit með fugli ofan á. Og ég svona sá hvað hann hér, flettin upp á netinu og þá var sagt The Rolls Royce of Coffee Machines. Þá var ég, þá fyrir ég sko. Og hérna ákvaða reyna að finna út hver er að selja þetta. Það stóð augnablik, þá sem var að auglýsa þetta bland. Og ég sagði ég, þetta er alveg pottitt augnlegnir, þetta er þau. Og ég hérna, svo fór ég í síma svona og flettið upp og þá náttúrulega augnablík og maðurinn sem var fyrir augnablíki hann hefði eitthvað, ég maður ekki hvað hann hefði þannig ég hringi hann bara stress kvöldið og ég var búin að ná í vélina bara áður að kvöldið var búið hann vildi fá einhvern pening fyrir hann sko, ég var það ekkert mál svo fór ég með hann heim og fór að prófa hann sko og hann vildi ekkert þetta kaffi sem ég var að bjóða upp á og spýtti ég bara í gegnum sig og þá komst ég að því að það var maðurinn sem var flöskuhólsinn og hún vildi vel aðeinslega fínt malað kaffi því það ég kefti einhvern krúf malaða út í einhverjum stórmarkaði hann það þýtti ekki því að komið með hann fínast og hún skýrti þessu bara í gegnum sig þannig ég bað frufreyju að kaupa handa mér malara út í Englandi sem hefði Massers það var víst svona kaffihúsa malari og þannig að þetta eru núna hjón hjá mér í eldur Marcel og Viktoría. Og var það ástu fyrstu sín? Já, ástu fyrstu sín, það var það. Og kaffi. En hefðu þegar ég á þeim vildi endilega taka þetta lag. Gunnar stakk upp á því. Veit nú ekki af hverju, en hann vildi endilega taka þetta. Þetta er þokkalegast að lag, sko. Já, ja, við svo til að maður er búin að hérna, halda upp á nokkur á þessum lögum síðan að það var krakki og hérna auðvitað úr að tala um tíðnir og allt það. Það þannig leiðir okkur líka saman. Já. Það við Daniel og Ragnar vorum hérna árið hvað 2007 eitthvað leis sátum við í pínulegt stofunum hans Danna og vorum að hlusta á hvítu plötunum með Magnús og Jóhann. Og þetta var svona svolítið til þess að við tókum í dag. Já, vorum að radda og heldum áfram og búið til aðrölu tólnust. Þannig að er þetta ekki velur við hæfi að það fyrir sér þér. Heyrðu, tökum við það. Ég elska þig heita en morgun geta tjá
Við vorum að hugsa Magnús, við hefum eitt lag eftir þessum tólingum. Ert þú til í að syngja með okkur eitt jólalag og fá fólk með okkur í hópsöng? Ekkert okkur í hópsöng. Ok, við hugsaum með þetta. Takk lagi Heimsum ból. Textin á baksíðu dagskrána. Hefur þið voruð ekki í bóðakirna að það verið búin að það verið komin. Við þessum kella fyrir konuna, þetta búið að frábær skemmtinn fyrir okkur eins og alltaf, vonum við líka. Takk, Strengir, Viktor, Hallgrímur, Solveig, takk Magnús og gleðileg jól, við ætlum að syngja saman.